Na in tusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang in tusa yaun in makaingat da ikaw baran mu, iban sin Allah Ta'ala unu in nahinang mu dusa. Di' na maghajat subay pa kaw kumawa' imam, laung mu pa imam, yari aku magtawbat, laung sin imam, unu in dusa mu? Ubus ampa mu sabbut. Laung sin Nabi, in katan dusa ampunun sin Allah Ta'ala, buwat malaingkan in tau nanuysuy sin dusa nahinang niya. Amu in tau naghinang maksiyat sin dum, tiyapuk na sin Allah Ta'ala in dusa niya, way na makaingat tuput da Allah iban sin baran niya, sakali pag-abut sin maynaat, tiyanuysuy niya bilang pagbansag niya. Laung niya, aku, basta ku nakakuan kami. Bini biya', bini biya'. Hati niya, biya' sin sakaula-ula, proud pa siya. Na bang kaw madtu sawpama pa imam, di' ra maunu in kadtuun mu pa imam, mangasubu kaw pa imam, mabaya' na aku magtawbat. Hindu' iba aku bang biya' diin aku magtawbat. Wayruun sala' niya biya' yadtu. Sabab imam pa in daakun mu, laung mu magtawbat aku. Hilabay ku na kaymu. Yari in dulang, dulang pagtawbat. Sugsugun na sin imam in duwaa pagtawbat, pagbahasa. Hisiyu in tagdusa, ikaw atawa imam? Ikaw. Na biya' ikaw in tagdusa, subay ikaw in humarap pa Tuhan mu Rabbul Alamin, mangayu' sin kaampunan ha dusa nahinang niya. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, nangayu' siya ampun pa Allah ha lawm sin hangka adlaw mababa' na in 107. Mag-istigfar hadja in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bihadtu niya hinduan in manga sahaba. Bihadtu da isab in Allah nanawag-tawag pa manga bariman, توبوا إلى الله أيها المؤمنون. Magtawbat kamu pa Tuhan niyu, ya kamu manga bariman, sabab duun ha pagtawbat niyu magparuntungan kamu. Hisiyu in diyaak? Wala' na kaw diyaak, subay pa kaw madtu pa imam, imam na magtawbat na. Ay, yan dusa niyu. Ahe, kamay ku dusa ku. Gay nakaraos ka ayat mu, matawbat na tu. Na, way, bang kaw, anu, dusa mu yan. Ini, dusa niyu yan. So far. May pang-istori mu pa ini. Kita' niyu in pagtawbat sin manga pari, amu in ha lawm simbahan. Madtu sa in amu laung niya makasalanan, madtu pa lawm simbahan, awn biya' bilik-bilik sin pari, taga biya' kuwan-kuwan bihan. Didtu niya higuwa' katan in dusa niya. Father, ano yun, anak? Madami akong kasalanan. Ano ang kasalanan mo? Laung niya, biya' ini, biya' ini, biya' ini, biya' ini. Na in kitaniyu isab, di' na maghajat subay pa kaw manga nawapat na in imam. Pakain na kaw magtawbat. Atawa way na imam duun ha lawm kawman yaun. Manasaman pa kaw madtu manga sanggali at tumaglang imam. Bat kaw makapagtawbat, bang kaw mamiyatay ha gitungan sin malaut yaun. Marasahi kaw. Na in agama ta maluhay, way nagpahuni. In magtawbat pa Allah Ta'ala. Sambahayang kaw madtu, sambahayang, laung sin Nabi, hisiyu-siyu in nag-ayil, tiyarayaw in pag-ayil niya, tiyarayaw niya. Ampa siya nanambahayang duwa rakaat. Simambahayang siya duwa rakaat. Ampa siya nangayu' ampun pa Tuhan niya Rabbul Alamin, ampunun sin Allahu Ta'ala in pardusahan niya. Na, awn pag-iyanun nila Sayyidul Istighfar, panghu' sin pagpangayu' ampun, mahaba'-haba' siya sa'. Bang awn duun manga Facebook niyu, man, hapalan niyu na. Amu in yan, اللهم أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي، فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت.